Bak no mater buli, kuñirottú engorí gá gúa foribó néki? Kuñire hoói no fare, kuñiror cínat mazé dom nái de yían hoói fare baade yó. Bage hámus ektiyar goijjé buliyóre, kuñire engorí gá gúadde, kuñiror nizor dom nizor bútore nái. Bage tíyai roiyé de hé durot udda. Kuñiror dáke zaito no saádde. Toóu gá gúai gá gúai duniya uzor gorí féladde. Ziínoré kuñir buli hoó za, hínor nam kuñir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor tamam Rohingya báiyain ól, Allah taala onoráre hár kisímor perecani, mosaibottú hefazot gorouk, ar koumi, milli, wotoni hédmotore mozid anjam dibálla toufik ata gorouk, Allahumma amin. Añí Moloi Mustak, aziya Romzanul Mubarokor 16 tarík, 2023, cónibare onorár hédmotor mazé kessú zoruri hotá loiyóre añí házir óiyi. Iín ki buli hoilé, Moloi Jomale hodún misá dawa ókkolóre koumor muúntu sóiyi banaiyaré deháibálla, aró kessú misá hotá ókkolóre milaiyaré ze ekkán kilip Romzanor 12 tarík mongolbare baáir goijjé, ziyánor mazé ARSA tonzimor uore dhoilla bodhoilla zútha elzam ókkol lagaiyé, aziya añí iínor juab dibálla buli aró házir óiyi. Taáke Moloi Jomalor zútha elzam ókkol tamam Rohingya koumor sámne zahér ói zagói fán. Moloi Jomal sáb, tuñí sóbse age hotá ziyán hoiyó, ARSA jomat ibá obuz manúic ókkol loiyaré cúru óiye, héen hoiyó de hotá yían thík hoiyó. Zodi Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye tuñí adde añí ar mastor ókkol loiyaré ham yían cúru goríbar kucíc goittó buliyaré, tóile mubarok kam ziyán cúru óiye, híyan muúmikká boóut bosór fisé zaitogói. Kella buli hoilé, tuñí adde añí ham yíanoré Kuran hádisor mazé forát accílam, amóli tor uore goríbolla bilkúl toiyar no accílam. Halake ham yían siríf zubani wozifa noó, bólke yían ekkán amóli foriza. Tuáñra nuni hoitá de, ke Amir sábe ham yíanoré awam manúic loiyaré cúru goijjé de, híyan bicí beétor óiye. Zodi alem ókkol loiyaré cúru goittó buliyaré, tóile tonzim ibá zoldittú zoldi bañí zaitogói. Ar tuáñra yíano hoitá de noni, ke bodóri sáñti hín tonzimor mazé tarár alok kimot táa foribó. Aijja kella sáñti hín tuáñrar zubanor mazé obuz ói giyégói, ar nakabele kodor ói giyégói. Yárbaade tuñí hoiyó de, komandar Hálede manúic ókkolóre marpit goré, ar thiañ foicá gunári lo. Thiañ foicá marpit komandar Háledottún aró Abu Anase ná bicí goijjé. Komandar Hálede toó zorurotor bená uore marpit goijjé de. Abu Anase toó dhoilla bodhoilla thiañ foicá ókkol tuilté tuilté fanor duan wala ókkolor toó maf nógoré de noni. Ar hon zulúm man nógoré. Tái ziyán koum ókkole nozané de, fottí zulúm ókkol koum ókkole, íba goijjé de zulúm ókkol fottíyan koum ókkole zainné. Yárbaade tuñí hoiyó de, tonzimor mazé hélafe córa ham ódde híinolla buliyaré, añí Moloi Mustake kounsolor miting mataiyí, héen hoiyó. Awalan to héndila miting ulamaye kounsolor honó woktór mazé, honó zagar mazé héndila mataiyí de nái nái. Yían to ekkán tuñí mohós zútha elzam añár uore lagaiyó de. Ar tonzimor mazé héndila hélafe córa ham ki óiye? Ziyánolla buliyaré Amir sábor uddúa gair mojudugir mazé ulamaye kounsolor miting mataibar zorurot óiye de. Albatta ekkán ciz asé. Yían ki, Abu Anase zettór mazé, kemor mazé belainna thiañ ókkol tulá cúru diyé, tuñí, añí, aró uggúa duwa de asé ulamaye kounsolor moloi, añára ziro pointor mazé morkozot Amir sábore dhaccílam. Te Amir sábore añára hotá hín buzáilam. Te Amir sábe añáráre hoóilde, tuñí adde añáre dine zone hétab gorí aró hoóilde, tháñr goró gom gorí. Tái tuñí adde, tuáñra dine zone tóile ekkán fotuwa niyalai do. Añí de asé bon gorí diyum. Amir sábe añáráre héen hoóilde. Hotá yían ná accíl de. Ulamaye kounsolor miting mataiyí hoódde yían de, yían de honó hálotor mazé yían accíl de endila noó, yían tuñí añár uore dhoóñr de asé elzam lagaiyó de. Yárbaade tuñí hoiyó de, ulamaye keram ókkolóre tockilor mazé di feçái, torá botorá ham goráiyaré zulúm ókkol goré héen hoiyó. Yían to tuñí bilkúl misá hotá hoiyó. Hozon alem ókkole soilar de sáz saman añçáiye de asé, Mucokkot wala ham ókkol goijjé dé hozon asó? Zedún mucokkot wala ham ókkol asé, íin toó awam sáñti ókkole fura goijjé. 6 gondha, 6 gondha wala lamba lamba sofólor rastar mazé sáñti ókkole 30 kezi, 30 kezi saman ókkol áñçaiyé dé, híin toó beggún awam báiyain ókkole goijjé. Ulamaye keram toó aramot tockil háitte dé na, kessú dua durus ókkol tará cíkaiyé, yárfore tará dai aiccé. Toi ar kessú ulama, jouwan ulamaye keram ókkole kúcir sáñte zodi mucokkotor kessú ham goijjé dé óileyo, yián toó dhoóñr hotá noó. Kiyólla? Yáre toó aram hásil goríbolla giyé dé noó, bólke yián toó mucokkotor zagar mazé ná giyé dé. Yárbaade tuñí hoiyó dé, aññí Mole Mustake tuáñra ulamaye keram ókkolóre loiyaré morkoz goillí goi. Kiyólla? Amir sáb adde komandor Hálodoré usúlor mazé aníbolla bóli. Ar añárattún mocora loiyaré tará ham goré fán. Lekin héndilla noó, bólke Amir sáb ar komandor Hálede luwai luwai mocora gorí ar ham ókkol goré. Yíanor mutallek aññí zeddúr zani, alhamdulillah, Amir sábe fottí ham añárar loiyaré mocora gorí goijjé dé, bólke kosorotor sáñte mocora goré dé yíanolla añára toó perecan ói zaiyum boi. Zodi cúñço cúñço ham, ziínor mazé mocorar bilkúl zorurot noó, híin zodi nize baze goijjé dé óile, yían toó honó hoibár hotá uddá noó. Ar aññí yiáno waze gorí, tuáñra ze asanir sáñte morkozor mazé thaim laga buli aré hoiyó, yían toó héndilla noó hotá tuáñra yían hoiyó dé yían. Bólke tuáñrattún toó morkoz haçá, bou betiré durer, bou betittú dure tákiyaré kiyamot guzori zagói dé noó ni, íin añára zaintam dé noó ni, keén asanir sáñte háitta dé tuñí. Yárfore tuñí hoiyó dé, miting uggúar mazé Hácime Amir sáboré tonzimoré córiyotor mutabek salaibálla buli dhoilla bodhoilla súalat ókkol gorér bar Amir sáb gorom ói giyé goi. Ar íbaye mojilisottú uçí giyé goi. Yián bilkúl toó zútha hotá. Bilkúl zútha hotá. Íba mojilisottú uçí giyé dé, íin tuñí foóra fili hoódde náki kosdan hoódde? Mojilisottú íba uçí giyé goi dé, Abu Anosor mutallek ziín elzam ókkol diyé, Amir sábe de asé iín tuáñr hotá loiyaré de asé aññí fésala di nofariyúm. Córan iínor añárttún de asé dolil laibó, sóbut laibó, en hoibáre ná íba guccá óiyaré uçí giyé goi dé, hé noó né ki yián hotá? Hákikotor mazé Hácimor sáñte ektelafor asól woja, tuáñra toó bála gorí zano, aññí yó kessú waze gorí di. Amir sáb adde Hácimor dormiyanor ektelafor sóbse foóila woja óiye dé, zettót mazé Amir sábe Hácimoré kemfor mazé zimmadar banaiyé, íbaye zimmadarir golot faida uṭhaiyaré yaba thebelet, yaba thebelet besai ókkolor sáñte bicí taalluk juçi félaiyé. Ar hítarattú hádiya luwa cúru gorí di félaiyé. Ar hítarar dawot ká cúru gorí diyé. Ar hítarar hamor mazé asani foida gora cúru gorí diyé. Amir sábe bicí mana gorónor baujud yó íba esla noó. Dui nombor woja, Amir sábe zettót mazé Abu Anosore naibe amir banaiyé, Hácim yíanor uore bilkúl kúci noó accíl, rai donor baujud yó. Baraha Abu Anosor mutallek cekwa cekayot ei gorát táito. Ahéri dinor mazé Hácime Amir sábore hoódde, Abu Anose ar híbar báine Abu Taher dinizon miliyaré yaba thelebetor ham gorér. One hínor ekcon lo ze. Amir sábe Hácimoré juab diíl dé, córiyotor mazé suk bon goríyaré honíkiyór uore ekcon luwa nozá, bólke hár hálotor mazé sobutor zorurot. Ar Hácime Amir sábore yiáno hoóil, íbaye tonzimor sañda gorédde woktót ei naibe amiror pawar salaiyaré nizor modorasalla yó zobordosti sañda ókkol loó. One hínor uore zorur de asé ekcon loile gom óibo. Yíanor uore yó Amir sábe íbaré ki hoiyé? Yíanolla buli aró sobutor zorurot. Sobut sára ekcon mui loi nofarim. Ektelafor arekkán tin nomboror woja óiye dé, Hácime hár dipathor mazé bela woja dohól andazi goré. Ziyán Amir sábottú fosón noó. Mesalor tour uore, Amir sábe Ruáingga koumor hédmotolla buliyaré hoóggua cúba zat ókkol kaim goijjé. Ziínor bútore uggúa cúba insáf adalotor cúba accíl. Taáke manúic ókkolór maamalat ól thiañ foicá hóros gorá sára aásanir sáñte hóli faribálla. Kiyólla hoilé yár age Ruáingga koume, Ruáingga koumor bicí bicí foicá ókkol insáf goróiya ókkole nuksan gorí félaiyé dé asé. Te Hácime cúbar uore yó nizor mutaallikinor maamala zettót aiyé, insáfore bela wojá pawar estemal goríyaré óiballa nodé. Ziyán Amir sábottú bilkúl fosón no. Tar ekkán yiáno accíl, íbaye tonzimor hoógga manúic ókkolór uore yaba thebeletor te barbar elzam ókkol laga, héla uwake elzam ókkol lagat táito. Te Amir sábe zettót mazé íbaré hoitó, keémor umuror mazé, keémor ham ókkolor mazé mudaholot gorá yián tuáñr ham noó. Tuñí moidanor mutalek báfo na, moidanor mutalek tuñí báfat tágo. Ektelaf toó híinor mazé no accíl dé. Moloi Jamal sáb, ektelaf iínor noni accíl dé. Círotor mutabek sola, nosola, híinor mutalek honótte héndilla hotá uiththíl dé accíl né? Héndilla ektelaf óiye dé noó. Bolke manúic zibá córiyotor pabon noó, híba ar zone keéngorí córiyotor pabon goráibo? Tuñí hodún ek zagar hotá hodúnoré, híinoré thani aró loizaiyaré, ar mikká loizaiyaré háçai dór goi dé, iín Allar hañsé juab diya foribó bái, yián bála noóibo. Yár baade mastor Muhibbulla sábor kotolor mazé ziyán tuñí Amir sábor uore elzam lagaiyó, yián añárar sómozottú baáre. Ki kotol goróiya katel ókkole tuáñre hotá yián hoiyé dé? Yáto tuñí ki nozumi accíla dé? Yáto kotol gorá ókkolor sáñte tuñí cámel accíla dé? Eto boro betahakik elzam, endilla iín alemor cáan noó. Yár baade modorasa ekkánor kotolor mazé ziyán tuñí ARSAr uore elzam lagaiyó, yián toó tuñí bála gorí zano, keémor mazé rait óile hoógga hoógga ektelafi guruf ól afosor mazé mukabela ói zagói. Dui torfá hámlar mazé te boóut kessú nuksan ói zagói. Te yián dui torfá hámlar mazé óiye dé hádesa. Ziyánor tún Amir sáb bilkúl behóbor. Amir sábottú honó kisímor yiánor hóbor nái. Zodi yián zanilé Abu Anose zanibó dé. Kiyólla? Híba hé okto keémor mazé accíl, ar fuain ókkolor de asé, sáñti ókkolor zimmadar ó accíl. Moloi Jamal sáb, tuñí hákikot nozaniyaré Amir sábor uore elzam lagai diyó dé yián, kiyamotor maçor mazé tuáñttún Allah taalar hañsé juab diya foribó. Yárfore Amir sábor uore tuñí ze gali guluc ókkolor elzam lagaiyó, onor bútore zodi zorra borabor háiya, corom ar insaniyot tákito, tuñí héndilla hotá hoói nofaittá. Kiyólla buli hoilé, ze Muhúsen Amir sábe, tai añára zindigir mazé zedún zikir, askar, telawot gorí nofarí, héndilla tortibor sáñte zikir askaror taalim diyé, ar ruzana íbaye cíkaiyé dé 2800 zikir ókkol añára ada gorí. Te héndilla uggúa amir húde zikir nogoríyaré rait din gali gulucor mazé mocgul táke dé néki? Ar añára ki aásanir sáñte híbaye diyé dé taalimoré héndilla kobul goijjí dé néki? Hadakumullah. Ar tuáñr hotáre tuñí sóiyi banaibálla buliyaré Amir sábor sáñte murár mazé 6 mac accíla hoiyaré dawa goijjó dé, yián toó bilkúl tuáñr yián zútha dawa. Tuñí eçe táile, oinno sáñti ókkoló dehá no foittó ni? Ze sáñti ókkole Amir sábor sáñte 6 mac, 6 mac thaim haçaiyé dé asé, hítara Amir sábor ebadot, Amir sábor telawot, Amir sábor maamalat, Amir sábor ehélas, tawakkul, zikir, askar wagaira, iín beggún dekíyaré Amir sábolla buliyaré tará héndilla féda óigiyoi dé, tará toó Amir sábore eri diyaré honikka zaiyó nofaré. Murár mazé tokolif uthá forok, mucókkot uthá forok, Amir sábore tará cúçi fela tarár dil teyar ói nofaré. Moloi Jamal sáb, tuñí baiyat tuçi félai faijjó dé, Amir sábore cúçi di faijjó dé, yián dolil noó ni? Tuñí Amir sábor sáñte 6 mac accíla buli hoiyaré dawa goródde, hé dawar mazé tuñí misá di yiánolla buliyaré. Yárbaade tuñí ze ekkán taza zútha hábos deháiyo, yían toó añára no lekí. Yían tuñí taza zútha lekíyaré monzore ammor mazé ainnó dé. Yár fole, yár agottún añára no honó endila miting goijjí, ar honó cúra kaim goijjí, ar honó héndila kaida kanun banaiyé dé asé. Yár fore tuñí Kefayatullar namor uore kessú hotá hoiyó. Kefayatullah ziyól zonor fore híbar wozifa bon gorí diya giyé héen hoiyó. Asólor mazé tonzimor mazé kessú kaida kanun asé, ziínor etaat nogorónor uore wozifa bon gorí diya za. E Kefayatullaye hé hamor mazé mubtola accíl. Étolla íbar wozifaré bon gorí diya giyé dé. Ki tuáñttú hotá uún búli giyói niki, tuñí yad nái niki? Tuñí morkozottú dáibar ek háfta age Amir sábore hoóila dé, Hozorot Amir sáb ze, Kefayatullah uggúa endila manúic dé, zibá hámica háram há, tockilor mazé honódin endila nái nóguzoré dé. Zedin honóggua no honóggua thebelet wala ókkol loiyaré mulakat nógoré dé. Ekdin aññí loiyaré muu maramari óiye, aññí hoóidde, toré Allar rastar mazé tockil diyé dé, tuñí yaba thebelet walar sáñte mulakat gorí ki goródde? Héen hoiyíbar añár loiyaré sókto guccá ói giyé goi, ar añáre maribálla bóli toiyar ói giyói goi. Ar tuñí yiáno hoóila, Hácim adde Kefayatullah Nipal zaibálla bóli aré mocora gorér, ar hotá iín añár nizor hane de asé aññí fúinni. Yárbaade Kefayatullaye nizor zimmadarir pawar estemal gorí aré añáre oinno zagar mazé duñrai di félaiyé. Tuñí héen hoóila dé noní? Héndila uggúa íba háayen, héndila háayen manúic tonzimor mazé táile, toi tonzim mudda de asé, honótte kamiyab noóibo. Ei, héen hoiyaré, tuñí barbar fottí hotár mazé íbaré háayenor lofzo loiyaré yad goittá dé noní? Te aziya kella íba endila de asé amanotdar ói giyé goi, aziya kella engorí íbar tuñí torofdarir mazé tuñí hotá hoóar cúru diyó. Kessú buzí nofarir. Yárfore tuñí hoiyó dé, aij foijjonto zedún Ruáingga tonzim boinné, tamam tonzim ókkol ettefak ettehad loiyaré accíl. Tará afosor mazé uggúa ar uggúar taawunor mazé accíl. Yían toó tuñí bicí dhoóñr hala zútha hotá hoiyó. Hala zútha hotá hoiyó. Kendila hotá keéngorí tuñí hoibáilla? Ziínoré Ruáinggar zonzone nófoóra. Ki buli hoilé, mazir mazé Ruáingga koumor hon tonzime hon tonzimoré hondila hondila zulúm ókkol goijjé, maradára ókkol goijjé, ki tuáñttú búli giyói néki hotá yían? Mole Hani sábor beísor mazé hámla goríyaré sáz zaman hon tonzime hári loiyé dé, hondila gorí zulúm goríyaré. Ar ki ARSU wala ókkol RFor beísor mazé fójoror woktór mazé giíl dé, sólam dúa goríbolla giíl dé néki? Ar héndila Islami Mahazor Moloi Abdul Hamidoré faní maiggé dé yíanor uore fecáb kone hábaiyé dé. Ítarar wokto ókkol guzori giyé goi dé, híin tarik, tarik, da tarikor mazé beggún leká asé, tarikoré honíki házai nofaré. Yárbaade tuñí hoiyó dé, ARSAye kemfor mazé manúic ókkolóre faik mare fán marer. Yían toó sáf sutura zuthá misá, misá hotá. Ruáingga koum nasalák noó. Ruáingga koumor suk matár fisé noó. Héndila Ruáingga koumor akól théngor mazé noó. Din bodin kemfor mazé manúic ól hone maredde, ar boro boro ostoro loiyaré manúic ókkolóre hone hóti goredde, ín háriye ke zane. Héndila aró boóut juab dibar accíl, lekin aññí zorurot nobuzónor zoriya eddúror uore mouzúre hótom gorí dir. Akérittu aññí nizor hotáre hótom goríbar age aññí tamám Ruáingga koumoré ekkán hotá hoitó sair. Ehón añár umoró bicí ói giyé goi, ar sehéto thík nái. Étolla hámica hámica mukhálifinor behakikot golot elzam ókkolor juab dibálla bóliyaré sehéte modot gorí zaibou dé yíanor biccác nái. Zodi muúmikká háiyate yawori nogoródde óile, aññí añár tamám Ruáingga koumoré ekkán hotá aros gorír. Onorá Hozorot Abu Ammar Jununi Hafizullah ar komondor Háled, itarár dóilla manúic muúmikká onorá nofaibá. Mukhéles, amanotdar, diyanotdar, koumor dorotmon, koumolla bóliyaré sób kessú kurbani di félaiyé dé, héndila koumor wafadar, onorá háiyato malot fonnán asán noó. Aññí Buhári Córif cúru di félaiyí, onorá zano. Buhári Córif cúru diyaré aññí íbar ettebár mazé aiccí dé. Yían aññí adá tokolid goijjí dé noó, bólke íbaré tamám, íbar tamám hálot ókkol aññí mutála goijjí, íbar tamám hálot ókkol saáiyaré, íba kabile etteba de, íba ettebar de asé, laek de, mustahek de, aññí héndilla lof faiyí de étolla, Buhári Córifor taalim cúriyaré aññí íbar ettebar mazé así de. Étolla báiyain, mor Ruáingga báiyain ól, onorá híbaré muúntu búli de nofélaiyó, híbaré ei fiddí nofélaiyó. Hámica taid adde taawunor mazé táiggó. Dúkabaz ókkolor hotár uore onorá honó háloto mazé no aiccó. Allah taala íbaré sabet kodom raikké de híyan e hotá yiánor dolil no ni, ki aij foijjonto muktolif kisimor ebtela emtihan aiyónor baajudiyó hámor uore íba dhothi roiyé. Ar hamoré muúmikká boçáiyaré loizat asé. Ar codid codid kisimor perecani ól aiyónor baujudiyó ei Ruáingga koumor cánti, azadir zimma ziyán matár uore loiyé, híyanoré cúçi diyaré íba no dagói. Yián tuáñrattú bála gorí zana asé de hotá no ni? Yar age zimmadari goijjé de hítara aásáni zomanar mazé túça túça mamuli perecani accíl de, híin uddá bordac gorí nofariyaré koumor azadir ham yiánoré eri diyaré, dec sári diyaré dáiye goi. Ehón sokto sokto hálotor mazé, hamor mazé dhothi táka, yián hondilla óibo falla onorá báfiso. Ar onorá yián e zoruri hotá áno onorá búli nofélaiyó ze. Te miyahári hotá onoráre homódde, zoruri hotá áno onorá búli nofélaiyó ze. Ki buli hoilé, Arkánor azadir enkelabor mazé rukabot bonedde híin hon hon ejensi ókkol ar hon hon dec ókkol, ze tará zahári tor uore Ruáinggalla buli aré dorod ar muhábbot dekár, lekin hákikotor mazé hítara hí Ruáingga koumor bútore goddar boni asé de, híinoré estemal gorédde. Ar héndilla furana nakam lidar ókkoloré estemal gorédde. Ze lidar ókkole híinor caloré buzí nofaré. Ar aij foijjonto hítarar hár hotár uore hám mazé hámilat asé de. Tei aññí aziya eddúror mazé hotáre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.